таланттың бойындағы талантты алғаш таныған кімдер еді? Менің туған жерім Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы, ел ішінде белгілі құт-қонып кие дарыған өлке. Сіздерді қалай тексерді енді Жүрсін ағамыз? Жүрсін аға, екеуің бе деп сосын, біреуің мені мақтаңдар, біреуің мені даттаңдар. Бауыржан енді бір иығын беріп тұрады ғой, даттау жағына келген кезде. Артынша мен бір иық шумақ қойып мақтадым. Сіз өтірікті жақсы айтады екенсіз аға. Айтатын кезінде айту керек қой өтірікті. Кімнің есінде? Сенбі 17:00-де ел арнада.